Ambu. Jhâ' la molo nya'-bânnya' bânta. Ambu. Bâ'en kan la tekka hajhât. Bâ'en terro nyongngo'a Valen, terro nangghâ'â Valen kan la tekka hajhât. Ambu, sè ghi' jhâng-lanjhâng. Bâ'en la tekka hajhât. Engko' rè kan ghun hadir menjadi penengah. Apa yang diinginkan bâ'en kabbhi, bân apa yang diinginkan para ulama. Dhâddhi engko' rè la marè menjadi penengah. Bân apa'a bhâi yang dihimbau oleh para ulama, wah. Aro bhender, iyâ. Bânnè pas sala, bhender, wah. Aro tadâ' niat pa-apa. Dhâddhi, jhâ' sampè' makè la ta' padâ bân pèkkèranna bâ'en. Jhâ' sampè' acaca bân-sarombân tentang ulama. Mè' capo' tola. Mè' iyâ la. Mè' capo' tola. Dhâddhi, jhâ' jhâng-lanjhâng ambu la. Ambu, mayu abhâjâng bhender. Pabânnya' mènta sapora ka Pangèran. Mandhârân dhâddhi rèng pojhur dhunnya akhèrat. Mandhârân matè dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Nah, dia harus saling menghargai perbedaan.